Ang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. 12 minutos na nakalabay alas 9, 912. Siyempre, mga kapatid, mga loyalista ng DYES Radyo Pilipinas, Borongan, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Adi na kita naton taramdan, sumat istihanon. Tikang na kita, ano, naglayag dinhi naman ito niyo Radyo Good Morning Eastern Visayas. Litaw damo nga tantyo ha iyo ito nakatutok, nanmamati, nagwa-watch it mga programa hiton ira istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Ilabi na yana nga adlaw han Huwebes na kita. Enero 22. Wala sasabuta. Gidadagmiti talaga iton panahon. Ilabi na hin super busy kita. Speaking of pagiging okupado, kumusta naton dida, mga kapatid, nga bisan kon damo an gin-atakar nga trabaho, super okupado, damo an ginkakabisihan, diri la nagbibisi-bisihan, as in. Giupihi po, maupay, mabaysay nga morning. Sana magpadayon ini nga maupay naton nga panahon. Dinhi naman hiton hayap. Kay didto ha kalalawdan, may-ada pa abiso adton aton Coast Guard Eastern Samar, pati pa ngani adton Coast Guard Northern Samar. Hin pagsuspenso han biyahe an mga sakayan pandagat, tanan nga mga sakayan pandagat, labi na adton ubos hin 250 gross tonnage. Okay, aton siniplatan an pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Iyay, magyayano la kita hit 4.5 meters. Posible umabot bali ito hin 4.5 meters. Adton pinakahitaas nga kahitas-on han balod sa ini adton ira pagtantya. Iton pwede kita dida hadton seaboards nga sugad hin kamabangis iton mga balod hit baybayon hit kadagatan. May balita ko kay bisan kanina na maagahon, waray ka totoo, bubo, naghin masulog. Pero aton naeksperyensyahan nga masubasko adton hangin. Manisipisay ka ngani. Ito kay lulupad. Balitaw, ingat-ingat, mga kapatid, naton dida magnanabigar ha kadagatan, gindidiri ha adton pagbiyahe adton mga sakayan, nga tanan nga klase hin sakayan pandagat nga ubos hin 250 gross tonnage and below. Nay, apektado naman kun hin atay tam livelihood. Balitaw dida la kam ha, kay aton ini i-share, pero para da maita, no, ma-sureness nga hi kita in safe. Check nga may-ada hit mga sugad nga mga regulasyon. Uy, speaking of pagtaga-regulasyon, kumusta liwat an aton mga kasugbo nga mga business owner, an didi ha syudad han Borongan? Buwas na kaya adton deadline an business permit renewal nga waray surcharge. Sa aton pagbati pa naman, medyo darudako iton ipapataw nga surcharge. Madepende kasi damay dida ta mga pagtagakwintada hita iyo income. So, diri lali, mga kapatid, iton pagnegosyo. Damo it mga tinutuman nga mga regulasyones. Ma-national man nga pangobyernohan, malokal. Uy, saludo naman kita hit aton mga kasugbo nga mga negosyante. Nga talaga ira daman isinasadamdamin iton ira social responsibility. Oh, naman hita mga komunidad. An didi niya syudad han Borongan, gin-extend ha mga business owners ngada buwas adton, buwas na adton deadline han pan-renew han business permit nga waray surcharge. Ngan ngada na la in hit alas 5 hit kulop. Sugad yana liwat nga afternoon, ngada la hit alas 5 ngan sugad man buwas, diri na magpapagab-i. Aton liwat ipapahat. Uy, kumusta dida adton aton mga padre de pamilya, madre de pamilya? Balitaw adton aton mga nanay ngan tatay nga pinaka-latest hira didi ha syudad han Borongan nga mga benepisyaryo hadton kanan DOLE Emergency Employment Program. Ini hira in manananom ini hira in mga utanon. Uda na ini hira may mga garden kay mga parag-uma man ini hira. Lakip pa ini adton mga parapangisda, in aton mga kasugbo nga mga parapangisda. In sugad ngani hin nga makuya, mabangis iton mga balod ha kalalawdan. May nira ini isulan nga iba nga surok hin mapagkakakitaan o surok hin chibaba, may nira mga garden. So, lakip ini hira hiton mga benepisyaryo. So, isu-sureness ita, diri la it hira mapusi nga kun taloy nagdadalos, nanit, nagbububon, pero as in, kikitaon it ira hin tiagi hit trabaho. Kay diri la ini hiya tubtob paputo. Ops, sasugad didto han oryentasyon. Kay ano, nanutid na, nadi. Ngan adton bulig naman ni Mano Gobyerno, ngada naman han mga pamilya liwat, kun hi nanay, hi tatay, may-ada anakis nga malnourished, so pwede main. Pero tag-usa la ha an kada pamilya. 300 in hira nga mga benepisyaryo. Waray in pagngulikong, nguliko-likong kay matitilikbong, basta in hira in mga parapag-isda, mga parag-uma, mga kag-anak nga may-ada mga chikiti nga malnourished, ngan wara pa in hira pakabenepisyo han nasabi nga programa dida naman han tuig 2025. Uy, kay nakarehistro didto hit database hit DOLE. Diri pwede mag-uro-utro. Sige. Gugupay pa damain kay naaludnong hi panahon. At siring pa ni Kuya, ni ESMG Nabilon, Sister Sun. Uy, ngani didi an amon anyaw. Hi Kuya Regal, naghawa na hira didi, maggagardin na hira. So, pwede naman kami nga hi Bunso kumutos hin, kuro ratrato. What pa hi Kuya Yufem? Hin bulkas, tapos it nga, sapa, ita okra. Ambot nga ako didi ito naton super taking engineer. Kay maupay man daman hiya nga gardener, turid kan nanananom daman hiya didi ha istasyon. Ang libong, basta diri la gihara ni didto ha tower. Damo kami it kumutos. Ilabi ni Ate Sok han bunga niya mga tanom nga okra. Wara kami didi balitaw. Asya, nakita kasi ha Pilipinas, huwag kita hini Mano Gobyerno nga mag-idog-idog hit pagtanom, nga diri la mga sighot, itumurok, dida hiton aton mga kalilbungan, mga natad, mga katunaan, so siya it, sana, labi na naton dida my friend, Kaninfa Shernes, didi ha San Gabriel. Kasi upod an Barangay San Gabriel, nga may-ada nira mga benepisyaryo, hini naman nga pinakaurhi nga employment, emergency employment program nga ginpapatuman han DOLE, pinaagi hit DOLE Eastern Samar Field Office. Ginhikablas gud la kita kay tikahuruman na adton ira orientasyon. Kinita man kita udog, sabot man talaga it ungod nga nag-uuma. Kay ano kuno ate, diri naka-rebound. Diri nagdidiro-dilain it kolor hit mga tutudlo. Oo, kay ba, paraghawan ka ngani. Magpina-pedicure, manicure ka ngani, sayang la po it hiya. Ba, kuno ka chismosa ni Ate Sok. Di ka naman. Bawal ita kahanginan it chismis. Balitaw, congrats daman ngada hadton mga lokal nga pamunuan. Dinhi naman ha bug-os nga Eastern Visayas. Ito nadto niyo nabatian kanina, Good Morning Eastern Visayas. Damo talaga adton mga kaliwat. Usupo hadton LGU Borongan nga nagpakakarawat daman o ginpasidunggan hadton ini naton ira pa nga paniguro ha pagtaga disaster preparedness, an sugad didi ha amon nga syudad han Borongan, oy, gold awardee kaya kami, Gold Award 2026. So, nagraranggat ini nga award. Upod an syudad han Borongan han gindumara nga pasidungog nga gintatawag Kabaskog Recognizing Champions. Duha, ano, didi? Salit kay na di man, 2025 Disaster Risk Reduction Management Champion ngan Top Component City Award. Dinhi naman hiron otso, dara hini, nakaabot adton Gold Award 2026. Samtang an Maydolong silver po hira, Silver Award 2026. Upod man hira hadton nakakuha hay diin, uy, pinasa pa daman adton ira Yorme, didto naman, didto to ginadumara, syudad han Tacloban, Regent Hotel mismo an kinarawat adton ira pasidungog hi Mayor Attorney Louie Borja hiton LGU Maydolong, kaupod adton ira DRRM officer, hi Ate Marlene Apuran, dinhi amon hira Kuya Jack. Adton kinarawat for and in behalf kan local chief executive, kan iyo Kuya Dayan, ngan kan acting city mayor, kan iyo Kuya Eman Chusungko. Uy, kay intawon, ada ngani it in mga tarheg, in mga kalamidad, bagyo, ano man nga emerhensiya, hira gud talaga in it ginfa-frontline nira. Ngan diri nira nagnanawa, salit dida hadton ira mga post, an mga local government unit, ira talaga gin-acknowledge adton bulig hadton ira mga kapartner. Dida hadton lokal nga buhatan, kay damo it nagbuburublig pa nga DRRM Council, damo it dida nga mga buhatan hit LGU, kapartner pa hin adton mga national agencies, an didi liwat ha pribado nga sektor, adton civil society organizations. Ti, kudos sa iyo. Okay, hi kita man gud it Pilipinas, Ate Daisy, number one kita hit ngatanan nga mga nasod ha kalibutan, miniamintinar hit Pilipinas. Number one na kita hit mga nasod nga hitaas it ginaatubang nga risk. Risk ha ano? Ngatanan na, kadelikadohan. Ha crime, disaster? Disaster. Okay. Disaster kita. Kay di ba, dadi, ginlinog simba ko, nagtuno, binagyo. Climate change, it epekto. Yes. So, asya it ma-national man, ma-lokal nga mga pamunuan. Ay, nagada man kita it crime. Pastil, katalay ta ira, wara na, pero siya may nagkalibutan. Iba-iba it at mga ginahuna-hunaan. Bisan kon imahen kita ni Dergad. Linaw, ada man iton. Alam na, sige. Asya it nga nangangandalarakan, ano, mga pitad nga ginpapatuman hadton mga LGU, ma-national man, nabuligan na da man iton national government. So, asya it nga nadi, siyempre, gintagan da man hin rekognasyon na pasidungog adton ira mga efforts. Ngan ngada da maita aton it mga constituent kay magsinugtanan da man kita. Ida mga iginpapahinumdom ha aton, mga preemptive evacuation. Sugad nga diri anay maglayag ha kadagatan, sugad na hin yana nga abiso, pinakaurhi nga abiso, ano, at pagtaga sea travel, adton Coast Guard Eastern Samar nga ginsuspenso nira an paglayag. An ngatanan nga klase hin sakayan pandagat, adton 250 gross tonnage and below. So, ibig sabihin, Ate Sok, pati na dida it aton mga puro pangisda, ha? Kurikes ka dyan. Iba nga sumiri, masasakyan la iton hit mga nagbibiyahe. Okay. Diri, upod it hiya. Diri pa dit sakay. Upod na it ano iton aton mga puro pangisda nga, labi na aton mga gudto iton mga sarakyan. Di kita nalilipay, ha, nga may sugahin, aton la at ginukuan. Kay warning iton nga dapat pamatian. It butsid ngan. May ngani sakayan didto pa, daan lang, may didto magsinudi-sudi, wara da may hit sakay. Uy, balita ko siya kay didi han ira latest nga forecast han PAGASA. Pagtantya han balod, Ate Daisy, diri sugad ha at nga bonsai, naabot hin 4.5 meters, 2.8 to 4.5 meters an kahitas-on han balod. Gingamit nga adjective han PAGASA, rough to very rough. Upod kita didi, an seaboard, hiton Visayas and Mindanao. Northern Luzon, eastern seaboard, hito, eastern section, hiton Central Luzon, Southern Luzon, Visayas ngan Mindanao. So, it nga mga baybayon nga mabalanray ta Pacific Ocean. Siya it hiya. Mahinggin babasihan da man ha hiton aton mga kapatid hiton Philippine Coast Guard. Ano dida, Ate Daisy, it im good news? Not good news, Ate Sok, pero kinahanglan pag-iristoryahan. Nga di kita sunog dadaman didto ha Dolores. Yana nga kaagahon, di ba, kakulop, nakanhi pa la iton aton mga bisita para han pag-report nga tulo na adton sunog, yana naman nga, yana la nga, ano ini. Yana la nga Enero ha, pagsusulod pa la hiton bulan hiton Enero. So, ibig sabihin, ikaupat na iton, Ate Sok. Ano hiton kanan yana nga pagsulod? Kanda Kuya Alcoin, di ba? May nahitabo. Iya, tapos ha Guiuan. Mantang atang kanda Kuya Alcoin. Oo, ha Mantang, tapos ha Guiuan, ha Lawaan, ngan kangina naman han kaagahon didto naman ha bungto hiton Dolores. Hangin. Mas it hangin, Asya, udog, Ate Sok, nga haros duha ka kuan pa daman, haros 2 ka oras antes maapula. Oo, so, nakakuha kita hin impormasyon tikang ha provincial office hiton Bureau of Fire Protection, tikang kan Fire Officer, oo, Silverio Norte, ano, adton aton nakuha nga impormasyon. Pero iton aton dida footage, taya ada nga naglalaga nga footage, amo in tikang iton hit Dolores Municipal Information Office. Posted iton hiya kanina han aga, ano, samtang nahitatabo adton sunog. So, basar hiton pauna la ini nga imbestigasyon, Ate Sok, yaada naman an naugbaw na, ano, naugbaw naman iton hiya dida nga nasunog nga structure. So, sigon hiton, parang initial nga report la ini, Ate Sok, aton nakuha, waray pa kita detalye, ano, kay kun habaga under investigation. No, ini kun ano ba adton kawsa. Nahitabo iton ha Barangay 15, o dida hiton Barangay Lunang, Dolores. Dida hit nga may poblasyon nira? Diri, Ate Sok, tipakadto hit may-ada airport nira. Pinaka airport ba yun? Dida hit kuan, iton nga Barangay Lunang, Ate Sok, aada it Mobile Force Company hiton PNP. Tipakat ka na kun taloy ha Oras. Tipakadto ha Oras, o, di ba, ada dida hin kuan? Aada hin may-ada checkpoint hit kanan pulis. O, Mobile Force Company it hiya dida. So, dida hit nga barangay. Ano, so, adton nasunog hiton dida, duha ka andana nga semi-concrete nga mercantile occupancy hardware. Ano, hardware ngan adton sunog, basta kanina ini han kaagahon, nakontrolar alas 5:50. Nakontrol hiya. So, prior pa hit, nasusunog talaga, no? Nakontrol hiya, 5:50 AM. Fire out, yana na tipag-aalas 8. Alas 7:45. Ha, ina adtong aton kinikita nga report han Dolores MPS. Basta it nga aton pagkateke, danay kita hit, pero sige la, okay la, kay ada. Anay, diri, Ate Sok, kay an aton didi ginkukulawan, adton danyos. O, investigation, hala, kulawan. Kay bali, initial it hiya. Initial, kay naabot aton 3 million. Kay, kuan, business establishment hiya, di ba? Oo, oo. Kuan, ano ini, hardware. Oo. O, hay, naadto may-ada mat didi na-mention nga ada la, nag-iba. Kay parang kanina nakapag-scroll ni nga taunhan. Ay, nga di man yan may ubos. Okay, no casualty, waray nahibang, under, kuan hiya. So, under fire han 5:50. May-ada mat nira kanina. Basta pasado alas 5 kasamang days. Oo, pasado alas 5 kanina. Tapos, antes alas 8. Oo, an kaagahon, alas 7:45 na han aga naapula. Ano? So, ugbaw talaga hiya kung kikitaan dida. Ano? Oo. An mapakiana ngahaw kita kay bangin ak nagsasayop la han akon kuan na an akon pagkita kanina antes ko i-mention kasi daro dako pa daman. Kay imagine hardware. Pag hardware, Ate Sok, ano, mga epektos dida o iton mga gamit. Gigmamahali pa dama it mga pagtaga-hardware yana. Hardware, mga gamit hit mga pagbalay, pagbalay, ano. Okay. Tapos may dama hit hardware. Pagtagararuraysang, mga plywood. It iba nga mga hardware, nagbabalidya dama it hira mga pintura. Ta kay kuan it sunog. Bisan nga mga varnish. Mga sugad hit. So, kun habaga, it iba dida, iton nga magdukot, magdukot, ano, it iba hit. Two-story, mga plywood, nagbabalidya it hira. Basta it mga gamit hiton aton pagtaga-construction. Anay, ginpahalipot gad ada, na-edit. Okay, okay, okay. Na-delete adton una nga message. So, nakadi kasi, ate, kay millions an kantidad. Han hiton naman nga sunog. Oo, okay. Kantidad pala it mga paninda. Usa ka hinalipot didi. Na-edit. Mga mahal gud dyan it mga balidya. Siring pa balita ni Ate Pen, an piso han 2018, 77 centavos na la yana, may tak pag-abat, di na la ngani, kasugad naman la it kwarta naton hin gasita. Asya, ano, Ate Sok. So, kantidad it mga mahal gud siya, it mga materyales it pag O, nasiring ngani didi, an kanan han Dolores Municipal Information Office, iton yada nga photo, may-ada kita photo, naka-send ba hin photo nga it nga naglalarab pala. Okay. Nagtikang kuno mga alas 5:15 han kaagahon. So, imagine, han ka-control niya, alas kuan na, alas, kay mahangin-hangin, ate. Hangin kanan agahon. So, ka-control niya, alas 5:50. So, hinagos anin 30 minutos. Ta kay yung distansya pa, tikang hiton fire station, ngadto naman ha Lunang, yun. Pira it hiya ka kilometro, di gad ngani iton nga giharayo, eh, pero haros gawas na hiya, no, adi it outskirt hiton kuan, hiton poblasyon, hiton Dolores, iton Barangay Lunang, ano. So, nasiring, ano, hadton kanan Bureau of Fire Protection, daman na, tikang ha impormasyon han Bureau of Fire Protection. Sumala han Dolores, kuan ini ha, Municipal Information Office, nagtikang didi han usa nga commercial building, asya na adto, hardware, ano, ngan yun, nahibutang ha first alarm. Ngan nasiring naman, may-ada usa nga residente nga nakakita nga usa kuno nga poste nga naglarab adton kawsa han sunog nga diretso nagkamang ngadto han structure ngadto hiton nga commercial building. Dayon nga ginrespondehan han mga bumbero para mapuypoy adton sunog. Yun, kadadako hin kalayo, ano? Tapos naman kung kikitaan ta adton na photo naman tikang han Bureau of Fire Protection, ugbaw talaga adton na kuan, adton na tindahan, ano, hardware, kay kulawi daw, Ate Sok, wara dayak nahikuan. Ta kay semi-concrete man la daman hiya. Ibig sabihin, may-ada niya mga kahoy nga mga part, ano. Tapos, dit mga anit sulod nga may-ada mga paninda nga madali masunog, nakakaano it nga mga ano it combustible nga mga produkto. So, ha kuan, ha report hiton Bureau of Fire Protection, ano, wara pa nira i-mention ka, kun habaga, kun ano ba yung posible kawsa hadton na sunog kay yana in gin-iimbestigaran pa adton na. Pati an danyos kon pero wara pera. Iya, oo. Kanina, nahihatag na ha aton, pero gin-edit anay, ano, kay karuyag nira magin eksakto. Talaga. Pero pa yung mga paninda, mahal yana it mga hardware materials, digtoy. Okay, oo, oo. Yero pala. Okay. Hala, kulawan ta, tawagan ta daw, Ate Sok, mag-try kita pag-call. O, ihahatag ta ngadto kan kuan. Ihahatag ta ngadto kan Engineer Alquin iton na number. Alayon pag-try, ano, para naton makaistorya hi Senior Fire Officer 4 Henry Magdua, iton Municipal Fire Marshal, no? Hiton na Dolores para makuan ta. Okay, alayon pakitawag, Engineer Alquin. Kay kanina, an iginhatag ha aton nga hotline number han Bureau of Fire Protection na Borongan, kay syempre, maaram man daman iton hira, kun habaga, kuan hiya, incorrect, an makatulo na ak pag-dial. Asya nga nag-contact ngahaw ak han BFP Provincial Office kun ano aton mga available pa nga mga numero. An iya adto it igbaw, asya adton una nga tawagan, ano, para makuha adton aton magiging resource person. Sana kuan ta, sana anuhan, magin matawagan ta, no? Uy, kalayo talaga. Senior Fire Officer 4. Powerful talaga it hiya, as in, ilabi na hin, ano it, naglalahinggab na. Okay, oo. So, initial investigation, adi na aton initial investigation. Aton cause of fire, electrical arcing. An daw la ini hiya, technical. Short circuit, no? So, may-ada pa, nagkukolekta pa hin mga impormasyon iton mga investigator, mga ebidensya para hin examination ha fire laboratory. Estimated damages, 3 million pesos. Yun na, no? Oo, 3 million pesos. Gintagan kita ni Sir Norte, ano, si Fire Officer 2 Norte, han ira incident report, initial. So, dako hiya, no? Alright, alright. Anay, kita anay didi. Sige, adi, Ate Daisy, kakaistoryahan niya, anay, ano. off air adton aton mga kasugbong han Bureau of Fire Protection didto naman ha bungto han Dolores, may kalabutan ini hadton nahitabo nga sunog didto naman ha Barangay Lunang, nga nasabi nga bungto kanina han maagahon. Basta report nga today, same 5:15. Tapos napuypoy an kalayo. Nga tipag alas 8 na, quarter to 8 o 7:45. Tapos maikatulo na daw gud ini nga sunog nga nahitabo ha aton dinhi naman ha probinsya han Sinirangan Samar han yana la nga syahan nga bulan hit Enero, yana nga tuig 2026. Imagine, mabinantayanan kaya kita. Bisa it hikirita it nga nagkakatol, hinaislip. Tapos napapabayaan ta, di naton pinanginginano, danay damo it nagigin hinungdan hin sunog, ilabi na hinahiduduok hiton aton mga higdaan, mga bedsheet, oo. O di kaya damo it nga mga kandila. Ato napapabay-an. Sugadi, kadto naton. Yes, Ate Sok, otro magandang morning. Yana nga oras, aadi na hi Senior Fire Officer for Henry Magdua, iton Municipal Fire Marshal hiton Dolores, para makakuha kita hin impormasyon kasumpay naman hini. Municipal Fire Marshal Magdua, sir, magandang morning. Magandang umaga po, ma'am. Live po tayo sa Radyo Pilipinas sa Borongan, Eastern Samar, syempre, ano. Pwede kami makakuha ng impormasyon? Ano ba yung nangyaring sunog dyan sa inyong area of responsibility, sir? Opo. Ay, ito po ang Dolores Fire Station reporting a fire incident located at Barangay 15, Dolores, Eastern Samar, Region 8. Ang aming responding team ay Sheet Alpha. At saka, ang naka-responding fire truck ay ang Dolores Fire Station at saka yung Can-avid Fire Station. Bali, dalawang fire truck po ito na nagresponde. Yung time and date reported na may sunog dito sa aming istasyon ay alas 5:22 ng umaga ngayong araw, January 22, 2026. Involved dito ay isang two-story mercantile occupancy, semi-concrete. Ang pangalan ng owner ay si Engineer Bill Steele. Time of arrival ng fire truck natin sa location ng sunog, alas 5:29 ng umaga. Ang alarm status po natin na nai-raise ay first alarm lamang po. Tapos nag-raise kami ng fire under control ng alas 5:50 ng umaga. Tapos nag-fire out ng alas 7:45 ng umaga. Estimated damages po ng nasunog na establishment ay more or less 3 million as per owner ng establishment. Estimated lang po ito. So, Fatality, ma'am? Yes, go ahead po. Po? Go ahead. Fatality, zero. Injured, wala, as in zero. Number of house establishment, isa lang po ang involved. Walang ano, walang nadamay na ibang establishment. Number of fire trucks responded, dalawa. Sabi ko nga kanina, Dolores Fire Station at saka yung Can-avid. Ground Commander, ang inyong lingkod, CFO4 Henry Magdua. Okay, sir Magdua, itanong lang namin, tumagal ata yung sunog, halos 2 oras bago naapula at na-fire out. Ano yung ano, bakit hindi naapula agad-agad? Ano yung mga naka-trigger sa paglaki ng kalayo? Ng apoy? Kasi po, nang magresponde kami doon, ma'am, ano, isa lang munang fire truck yung nakaresponde namin. Yung pangalawa naming fire truck, hindi nakaresponde kasi, ano, hindi umandar. Kaya tumawag kami, nagkapag-coordinate kami sa province para makapagresponde yung nearby municipality. Yun nga, dumating yung Can-avid na fire truck. Medyo natagalan kami kasi isa lang ang fire truck ang naka-operate sa pagsisimula ng sunog natin. Sir, yung lokasyon po ng establishmento na yon, along the national highway po? Along the national highway. Anyway po, ma'am, na-confine naman natin kaagad yung sunog. Eh, walang naapektuhan na nearby establishment po. Mahangin ba diyan sa oras ng sunog? Medyo mahangin po, ma'am. Mahangin po kanina. So ano yung naka-trigger sa ano, sa malaking apoy? Kasi po, ma'am, mercantile po yun. Maraming mga plastic na naka-stock doon sa loob. Medyo Plastic, parang mga pintura, no? Oo, pintura, plywood, ganyan po. Mga GI. Maraming mga bago kasing kumpra, kumbaga, bagong bili yung may-ari yung mga material niya para makapag-open ngayong taon. As per sa owner po ito na disclosure. Okay. So, sir, sa initial na investigation niyo, ano yung cause ng sunog? Base sa pag-iimbestiga naming investigator, initial findings lang po, parang electrical. Ganun po. Kaya kasi nagsimula yung apoy doon sa may kisame. Sir Magbanwa, anong klaseng electrical? Magduwa po. Ah, Magduwa. Anong klaseng electrical po? Kaya muna po, tatawagin po natin ulit ang ating investigator po. Oh. Sandali lang po, ma'am. Oh, yes, thank you very much, Sir Magduwa. Yun lang. Sir, ano yung panawagan niyo sa publiko para hindi maulit yung sunog na yon? Hello po, ma'am. Sabi sa initial findings namin, electrical, pero under investigation pa rin namin. Ah, under investigation pa. Yung situation para ma-conclude talaga namin kung ano ba talagang sanhi ng sunog. Oh, anong klaseng... Pero initial findings pa lang namin po yun, initial. Okay. For further investigation lang po muna tayo. Opo, sir. Thank you. May karagdagang itatanong si... Kung ano yung, anong panawagan na lang, ano yung apela sa publiko? Sir, anong panawagan natin sa taong bayan, sa publiko, para maiwasan ang mga insidente ng sunog? Para sa publiko na nakakarinig ngayon, nais lang po ipabatid ng ating Bureau of Fire Protection na Dolores o samang dako ng ating probinsya o samang dako ng Pilipinas ngayon na nakakapakinig, kailangan po natin maging compliant sa mga inirerekomendang mga fire protection equipment ng Bureau of Fire Protection. Sa kaligtasan niyo lang po ito. Kasi kung wala tayong mga pangunang pampamatay sunog sa ating mga negosyo, bahay, or anumang klaseng establishment, ay talagang nakapagsisimula ang sunog, ang nagiging duro-diretso na, hindi natin na kaagad naapula kung walang mga pamatay sunog tayo sa atong establishment. So, yung ngayong kasing boss na ngayon na panahon, kailangan compliant talaga yung mga constituents natin nga may mga business establishment. Opo, ganun. At saka yung nagko-conduct kami ng OLP o Oplan Ligtas na Pamayanan, maaari po lamang na makipag-ugnayan po kayo sa amin or umattend kayo ng seminar na kino-conduct namin sa puro barangay para maturuan po namin kayo ng mga fire safety tips na kailangan nating malaman. Yes, sir. Gaya ng paggagamit, tamang paggagamit ng fire extinguisher. O, minsan nagkaroon yan dito ng demo dito sa amin, sa isang barangay dito sa amin, sa lungsod ng Borongan. Yung mga taga Bureau of Fire Protection, City Fire Marshal, idinemo nila kung paano ang tamang paggamit ng fire extinguisher, ang tamang paglagay ng fire extinguisher sa mga establisimento. Sa nasabing Mercantile po, sir, mayroon po ba sila nitong ekipahe? Mayroon po sila, ma'am, pero hindi nagamit ng may-ari. Kasi sabi niya, nakapasok muna siya sa establishment niya na hindi pa masyadong malaki yung sunog. Siguro, hindi niya nagamit yun kasi nag-develop yung sunog sa kanyang area. Isa pang panawagan po sa ating Bureau of Fire Protection na kapag may nagko-conduct ng seminar, drill, fire drill, ganyan po, ay kailangan yung mga lugar na kinakandakan namin ng mga fire drill ay umattend sila ng aming mga seminar at saka drill para naman kahit papaano malaman nila kung papaano gamitin ng tama ang ating mga pampamatay sunog na mga equipment sa ating lugar. Sir Magdua, diyan ba sa Barangay Lunang, yung nakapag-conduct ba kayo ng seminar at saka nakapag-responde ba yung mga taga-barangay prior dumating yung mga tauhan nyo at saka yung fire truck, mga bumbero diyan sa lugar? Opo, may nakapag-conduct po kami diyan ng drill seminar sa kanyang lugar. In fact, nung dumating kami doon sa lugar ng pinangyarihan ng sunog, mayroon na po doon na mga tao, residente na nagko-conduct ng parang ano, sinasabi Bayanihan. natin, Parang bayanihan, ano, yung balde-balde brigade ba yun? Opo, opo. Mga tabo, balde, nag-ano sila ng medyo tulong sa atin. Pero lumaki talaga yung sunog, ano, sir? Opo, opo. Pagdating kasi namin doon, eh, fully developed na siya. Talagang, ano na po. Nahirapan kami maano, yung maapula kaagad yung sunog kasi maraming mga, ano, combustible na material doon sa loob. Tapos, malaki na talaga yung sunog pagdating nyo. Opo. Mga ilang percent na ba yun, yung nandoon? As in, sunog na talaga o nasusunog na talaga yung buong Mga 50 to 60% na siyang nasusunog. Ah, oo, oo. Ilang ano ba, ilang kilometro ba mula sa station nyo hanggang sa lugar ng sunog? Kahit estimate lang po yun. Parang Mga ano, mga ano, ma'am, mga estimate lang po ito, mga 1 kilometer, Medyo malapit lang din, ano, pero dahil combustible, ano, yung mga materyales diyan sa tindahan na yun, diretso lumaki yung apoy. Medyo natagalan tayo po. So, buti naman, sir, hindi, ano, hindi dikit-dikit yung mga bahay diyan o walang nakadikit na mga structures na masyadong malapit? Actually, yung, ano, establishment, ma'am, may firewall siya. At saka yung mga adjacent buildings, hindi naman masyadong malapit. May mga gap sila sa lugar. Hindi sila masyadong malapit sa isa't isa. So, ibig sabihin, sir, kahit tindahan siya, hindi siya commercial area diyan, ano? Hindi kagaya ng sa poblasyon, opo, na halos dikit-dikit yung, Yung malapit sa kanila, isang tindahan po, parang residential. Hindi masyadong commercial area. Oo. Ang laki ng damage, sir. 3 million. Opo, kasi mercantile kasi po siya. Oo, oo. Ay, sorry po. Oo. Yun ang sabi po ng may-ari kanina. So, kumbaga, mayroon mga pintura? Opo. May mga plastic, ganun po. May Iusog yung mga pipes, parang ganun. Ano? Pipes, ganyan. Oo. Okay, mga plywood din, no? Plywood. So, yung madaling masunog, in short, Opo. Tapos mahirap maapula kaagad kasi plastic po. Ay, oo nga, no? Kaya pala, inabot 2 oras mula nang magsimula yung sunog hanggang sa maapula na talaga, no? Ma-fire out. Pero kahit papaano, ma'am, wala naapektuhan na, ano, adjacent building. Iyon na lang. Na-confine naman namin kaagad. Okay, balikan natin, sir. Bakit hindi na ano natin na isa na lang yung gumana na fire truck diyan? Ano yung nangyari sa isa? Kasi yung isang fire truck namin dito sa Dolores, hindi umandar. Dalawa kasi yung fire truck namin dito. Nung pinaparesponde ko na yung isa, hindi siya umandar. Yung nakipag-coordinate na lang kami sa province kung anong mas mainam. Kasi 'di ba, sir, dapat inaano din yun, yung readiness nyo sa mga, in terms sa mga equipment, sa mga sasakyan. Oo, bakit biglang ganun? Or talaga ba, before kaninang madaling araw, may problema na yung isang bumbero o yung isang fire truck? Actually, ma'am, sa umaga at hapon namin ito wina-warm up para sa operational readiness namin. Kanina lang po talaga siguro, wala, hindi siya umandar. Anyway, ngayon, titingnan namin kung anong mainam namin gawin para umandar ulit itong aming isang fire truck. Oo, kasi yung Dolores, isa sa mga malalaking bayan sa ating probinsya, 'di ba, parang hindi talaga, parang hindi sufficient ba kung isa lang yung fire truck natin diyan? Tama po kayo. Tama po kayo, ma'am. Sige, sir, magduwa, no? Maraming salamat sa impormasyon. Buti na lang at least, ano, napigilan nyo na ano ba yon, mag-spread yung sunog sa ibang structure, sa ibang mga kabahayan diyan. At least na-confine lang yung sunog sa isang establishmento yan na yon. Opo, ma'am. Okay, so maraming salamat sa impormasyon. Thank you, sir. Salamat po ulit, ma'am. Welcome po. Okay, so amo adto an Municipal Fire Marshal dida naman ha bungto hiton Dolores, hi Senior Fire Officer 4, Henry Magdua. Oo, so gidam-i nga salamat, ano, grabe, temprano it kaagahon. Iton ba nga, giupihi pa it ngani it iba hit katurog, dida hiton mga alas 5:15, dara kay gihagkot iton aton panahon, di ba? Okay, ganginip pa gud kanina. Kanina, mahangin hiya han kaagahon. Aw, ngay-an, aw, si ikaw kay harani ka hiton baybayon. Oo, kay bisan didto an mga taga, ano ini, Sugod, ha, na Calbayog, asya liwat parehas adton aton mga panahon. Kay amihan man gud kita, di ba? Kanan PAGASA, apektado kita han northeast monsoon, may-ada ginpagawas nga gale warning, nagkukuruan man hira. So, iton gale force winds. Oo, Ta kay dida hiton Lunang, ate, didto hit ira hit luyo, in nga kuan it hiya, baybayon. Oo, harani na it hiya hin mga beaches didto, mga resort ngani. May-ada hiton dida kay pamarariguan it hiya dida hiton luyo, kunta. Ano? So, nabutada talaga it mahangin. So, yun, kalawi na la iton photo la dida hiton Borongan, ay han Dolores Municipal Information Office, ano, naglalarab talaga, dako adton kalayo, dara kay madali magkasusunog, ano, ano it hiya, oo. Combustible. Oo, adton mga gamit dida hiton, bisan kun siyempre may-ada naman hadto mga. Nasiring hi sir, basi hadto an tag-iya han establishmento, bag-o nira nga mga ginkumpra. Kay siyempre, entrada yana hit tuig, mangungumpra talaga hit ibaralidsa. Ay, okay. Okay, so maraming salamat. Oo, maraming salamat, Sir Magdua, sa impormasyon. And sana makumpuni din, oo, makumpuni din yung isang fire truck, ano, kasi napaka-importante pa yon sa panahon ng emergency, lalo na talaga sa sunog. Okay. Muli, maraming salamat. Oh, ingat-ingat kita. Bisan ka sa Mang Daisy, it nga, ilabi na yana nga namukon it nga katol, pagkakamata ta, kinahanglan ta it, o bisan ngani hin nangangaturog kita, kinahanglan ta it di ihirani hin plastic nga bang unina hi sa gudsod. Or basta nga hin ano man nga masurunog. Kay Nga hin ini da man, nga hin asya gintitikangan it sunog it nga mga kandila. Oo. Ngayon, Ate Sox, ini da man nga danay da man pagpaparong da man hiton isa Melco, didi hiton mga ginbabaha nga area, di ba, nagkakandila somehow. Ano, so, iton ba nga, kun habaga, kailangan talaga bantayan, ano, siguraduon nga diri talaga, makakaalakbat just in case, pero it maupay na la, diri bayaan. Or kon mga ngaturog na, kinahanglan na gud na parungan it nga mga kandila, kay unina, danay it hin mga de-kurtina it balay, danay it mahangin, tama na po, danay it usa it Okay, kanina, Ate Sok, waray ak pakabati, ano, han pahayag ni Municipal Fire Marshal, kon ano ba yung ira posible kinikitaan nga cause han sunog? Sabi niya, electrical, nagpakiana kita iya kon ano specific kapag tag-electrical, damo man kalain, nasugad hi sir nga magduwa nga for further investigation pa. So electrical nga aspeto. Pero as to the specific nga pagkaklaseng electrical, ira pa gin-iimbestigaran. Oo, ngahin, kun diin talaga nagtikang, ano, adton sunog dida hiton, okay. O kasi daman, nagsusunog na ngani, Daisy, bisan daman it may fire extinguisher, kay it im kulba, danay ka na hit Ngahin. Di ba, kinukulba kita, danay na kita di nakakagios ngani. Oo, ngahin, Ate Sok, iton mga bilin daman dida o iton mga tindera dida, dapat nga tanan iton hira maaram hiton paggamit. Di ba? Kay danay daman iton hiya nga mga fire extinguisher, iton ba nga parang naka-display la hiya, di ba? Okay, di-display talaga, eh. Diri, nga iton iba, kumbaga, diri ginpapakaptan. Nga diri daman, it iba, diri maaram paano iton pag-operate hiton. Asya it aton karuyag ba sidngon ngahin. Dida han usa hini nga, asya naton sinisiring ni sir, may ngani mga imbitasyon, hin mga, paano hin, pangkinaadman hiton ma-attend. An sugad ginbuhat didi ha Tabunan, council han kanda Kuya Chenny, ngan han taga Bureau of Fire Protection. Di ba, Tabunan, ginadamo it mga boarding house. O, so didto ira it han taga dinhi ha syudad han Borongan nga Bureau of Fire Protection. Ira talaga didto kasamang days iginpakita an pag-abri, tama, paggamit hit nga fire extinguisher. Nag-example hira didto hin, it nga naglalahinggab na in tangke hin, ano ini? Hin tangke hin kalan. Oo, LPG. LPG. It nga liquefied petroleum gas. Di man ngay-an hiya, ate, gud gimakakaharadlok, eh, basta nagtitika. Gagamitan hin fire extinguisher. Oo. May la daman ira didto usa nga klase hin kalayo, kung ti paano talaga an paggamit. Tapos, im ngay-an an it inabri, di na it nim pwede nga masiring kaniya na la it iba. Kinahanglan i-consume talaga it nim. Aw, kun nagkuan na hiya, kun naabrihan. Ubos na la nim. Ano nga naabrihan? For example, im na it ginamit nga fire extinguisher, di ba, mabugwa na. Okay, okay. Diri, kun masiring ka nga may panibibilin, diri kasiring kuan LPG. Diri. Ay, da nga LPG, gintutdo daman. Diri nga daman kita, kan naglalalahinggab na it nga LPG, di daman kita kinahanglan mag-panic. May didto mga, mataranta, ano? May didto mga technique kun ti paunano an pagpareng. So, asya ito pa ni Sir Magduwa, kinahanglan ma-attend. Oo, pero kay mababaraka kita, no? Pag LPG, diretso kumita kita nga asya it naglalarab. Pero didto, as diri ka nakakulban, kami nga in estilo, han pag, ti paunano. Diri hiya makaharadlok. May-ada la nim, kailangan la nim diretso nga mapareng. Kasi iton ngay-an, di man diretso ngay-an daman it hiya nabuto kay makuan man it hiya. It kaubos. It sustain, it hin mga combustible, asya na kan. Nga mabuto na hiya, ano. Yan, kausay yan. Tapos, asya, totoo it nga pagtaga-electrical, kay ginsabi daman dida han mga pagtaga-boarding house nga, di ba, it boarding house, ilabi na it mga young ones yana, may pinagcha-charge, nga pinagbabayaan, again, sabi at han mga taga, ano yun, Bureau of Fire Protection, it nga may-ada talaga maupay nga disenyo hita wiring. Siring naman didto han nagbo-boarding house kuno, mga sir, mga ma'am, basta nagkakagawas it nga mga kabataan, ini-off kuno it nira it mga switch hit nga kada room dida hita ira ginpaparentahan. Pag sureness nga waray nasulod nga kuryente. Kay bang unina, may-ada electric fan, cellphone, ano pa it nga mga gadget. Nga mga nagpakasaksak. Kay asya it gintitikangan. Kun waray tawo, tigway, waray talaga nasulod. Mga sugad dida, kasamang Big. So, correct, kinahanglan talaga ma-attend. Uy, iba talaga, mas, kuan man, maiiba ni Team Kulbay, babaro ka kun mag-uuna, no? Pero diri la dam akad, bisan kun nagkalaw-at, diri makit nag-aaro. Oo. Diri, pero at least ba, maaram ka kun imo aanoon. Kay bisan it im pagpwesto, it pagpareng, igtututdo ha im. Kun mag-uunano ka, diri nim tatapuon. Hala, da pagkilaw daw kita hiton one time nga binubuhat, ano, para may-ada ta daman ig-istorya nga da hiton aton mga namamati. Ano, kun pati unan-o talaga, kay iba mait nga giniistorya la kaysa hit actual. May-ada mga ang kalayo nga diri tubig, an im kinahanglan ig pareng. Asya na it nga kinahanglan it nga fire extinguisher kay lugod maglalala hinggab. Didto maupay it na-attend. Kay kuan man it hiya, conductor man it hiya hit electricity iton kuan, iton tubig. Asya nga diri talaga it hiya pwede nga, di ba kon nakita kita ngani nga dida hiton karaha kon nagkakalayo, ginbubutangan hin tubig, di ba, tapos nadugang hin pagdakit kalayo, dida it nga mga gintuto, nakita kita hiton, mga ginluluto, tapos iton ba nga napapabay-an, tapos hala to the point nga an oil dida hit karaha, naglalaga na, tapos bubuhusan hin tubig, di na lugod hiya. Ano, kasi diri asya adton paagi. Bisan ngani dida hit mga church, ngani it nagin gagamit nga insenso, hinapapabayaan. Danay damo it hiya nagigin Kay bisan an kanan didto han, kanan seminaryo, probably asya it an cause, Ate Sok, kanan insenso. Nga man nga ngaradi kita may ta kandila, tapos it napabay-an, wara ta kaparong, kinahanglan mga sugad nita pakaka, ano it. And so far, hiton nga upat nga sunog nga nahitabo tikang han yana la nga January, asya in an pinakadako an danyos. Ano? Pero kon may-ada naman at least maupay nga balita, at least waray nasamad, ano, waray naawat an kinabuhi dida hiton nga upat nga sunog nga nahitabo ha pagtikang hini nga aton tuig 2026. Pero ikaw naman in negosyante tapos im la it hinuram-anay nga im igbabalidya. Oo, kadadako hiton. Tapos diri naka-insured an im negosyo. Sige. Iya, asya it yana iton kuan, iton makaluluoy, ano, para hiton negosyante. 3 million gud it daman, Ate Sok. Mahal na gad yana, Daisy. Pero man la, bisan ngani iton rice an pipira la dida ka kabug-os, di ba? Kon pira na ka pesos. May ko pinalit nga something, pagitan la in duha ka semana. Kinalasa na ak nga, asya no kuno it ate, yana it presyo, igay. Oo, so, oo, it ada hit nga mga hardware, iton mga pinapalit dida, mga mahal daman talaga it hiya, ano, kay kanan construction, hiton aton mga balay. Hit mga construction material, gratis ni, di pagpaagi kadto ni Cobrades, masugad it damo kalain nga mga. Ay, oo, ano, oo. Ay, kasayang, ano, bag-o pa la pa daman nga nangumpra. Asya an siring ni sir, bag-o nga kumpra. Iton kun, di ba, an siring nit nga kantidad, base ito han estimate daman han. Ano, ano siring, oh, parang wara na magamit yung fire extinguisher? Parang wara na hiya kagamit, siyempre, ada han kalisangan. Siguro, iya, oo. Ngayon, madali mag-spread, dara kay mga magdukot, ano, adton sulod, mga tinda, hadto nga, kuan. Ano it an ngaran dida? Para, combustible. Oo, an hardware. So, asya iton, Ate Sok, ano, an nahitabo nga sunog kanina. An tulo, ano, mga kuan na, residential ito. Iya, tanan. Yada la an commercial. Yada an commercial, oo. Okay, so Ate Sok, amo ini an aton balita nga nagpapasalamat kita, ano, han Municipal Fire Marshal, hiton Senior Fire Officer 4, Henry Magdua. Okay, Waterloo ko in nga mga apelyido. Magdua. Okay. So, para han balita, Daisy Belizar nagre-report. Damo nga thank you, kasamang Daisy, and syempre, an aton nga mga kapatid, mga kasubong, dida naman, ano, ha buhatan han Bureau of Fire Protection ha Dolores. An aton nakahampang hi Senior Fire Officer 4, Sir Henry Magdua. Ngan syempre, an aton liwat, nagin surok liwat nga Ate Daisy, adton Information Office, ano, han Local Government Unit, hadton Dolores. So, ingat-ingat. Oo, nga nagpapasalamat liwat kita kay Fire Officer 2 Norte, no? Oo, kay hiya daman an Silverio, oo, hiya nagpasilitar ha aton para makatawag kita ngadto naman ha Dolores Bureau of Fire Protection Office. So, ingat-ingat kita, magin mahirot kita. Again, damo nga thank you. Para han mga burunganon na today until tomorrow na la, adton pan-renew han business permit nga waray surcharge. So, bug-os gad nga tuig na ni-renew, pero an waray surcharge, ngada na la buwas. Ngada na la pa daman hiton alas 5 hit kulop. Base han paanunsyo han aton mga kapatid, didi naman ha Business Permit and Licensing Office, buhatan ni Ate Luis Bianca Limbawan Agda. Hala, temporaryo na kita nga masalibadyo, sumat istihanon pan Huwebes nga edisyon, Enero 22. Sa ngaran po hiton amon SM kan Ate Ruth, Tita Ruth ni Jennifer. Balitaw, ngaran po hiton amon bossing kan Ate Ruth Rivera Abunda Tanchuy. Adi ngay-an, adi hi Papa Bernorte. Good morning ha iyo, Ma'am Daisy, ngan hi Ate Jennifer. Watching and, siyempre, watching, listening damait. Balitaw da mga Tancho, nag-join da man, diri la live streaming, nanmati ha radyo, nag-join da man ha apps nga PBS receiver. Salamat. Hasta ha sunod nga higayon, yes, we aton na-acknowledge an aton super taking engineer, hi Kuya Alquin Baldonido, Ate Sukpo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Minority Report kaugnay sa flood control anomaly, tinuligsa ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Panibagong kaso ng plunder at